Tunumi Tasiilamit Illoqqortoormiut avannaaniittumut Illa Ø tikillugu septembarimi 2018-imi Adolf Jensen angallatigalugu angalaniartugut. Tasiilamit aallarnermit aamanna Kangerlussuup tungaanut sineriaa. Aqqutaani iigartartoqartiterpoq, qeqertarpassuillu aajuitsunik sermeqartiterlutik. Tunumiut piniariartarfigalugulu angallavigisaramikku tamassuma kangerluttaalu nunataalu qeqertartaalu nammineq oqaatsiminnik taaguuteqartippaat. Ukioq 2016-imi aquuteralaat marluk ingiaqatigiittuta Kangerlussualiaratta sineriak qaninnerullugu angalallugu assilisat. Qutaarluinnangajavissuaq qinngortunngitsunik kangerloqartitertoq. Aarluit aqqutitsinni. Tamanna sineriak uumasoqartiterpoq nannullu puisillu timmissallu. Una qaarusussuaq qanormita ilorpasitsigiva? 2018-imi Tasiilamit aallarattali ullup aappassaani Kangerlussuaq Tasiilallu Illoqqortoormiullu akornanniittoq avaqqukkiartoripput. Massuma sineriaap isorartussusiata assigivaa assersuutigalugu Kangaatsiamit Uummannamut aqqutaa. Avaqqukkiartorneranut atatillugu ukiumi siusinnerusumi aquuteralammik sinersorneranit assilisat ilannguteqqilaarlugit. Sineriattaata ilaa qeqertarpaaloqartiterpoq iigartartorpassuaqarmallu sikorasaaqaaq. Kangerlussuup tungaanukartilluni uiartigassat ilagaat Kialeeq. Tamaaniipput qeqertarpaaluit avammut ammaannartumiittut. Qanga tamaani tunumiut nunaqartarsimapput maannali oqaluttuaannanngortunik. Tamaaniippoq Aputiteeq. Taanna tunumut silamik ilimasaarinermi ilanngunneqartartoq. 2016-imi angalaqat Sermiligaarmioq illukut akornanni. Ukiut ilaanni tamaani ukiisarsimagamik. Aqqutigereerparput tikkuartorpaa. Aputitiip avannannguaniippoq Kangerlussuup paava. Avannamut paavata qaqqarsuit qutaarluinnaapput. Isigisami qaqqaq uiaraanni avannamut Illoqqortoormiut tungaanut sineriangaatsiaq Plogsvilleertugaat 500 kilometerit missaannik isorartussusilik sinersugassaavoq. Tamassuma sineriaap timaaniippoq nunatsinni qaqqat portunersaat Gunnbjørnsfjeldi 3694 meterinik portussusilik. Kangerlussuaq avaqqutereerlugu kitaamiusut oqassagaluarutta avannamukaarpugut. Tunumiut oqassagaluarput kujammukaartugut. Tamassuma sineriaa iigartartoqarpianngilaq. Sineriaatali nunataa qaqqaqartiterpoq portukkajaanik. Tunumi Tasiilap Illoqqortoormiullu akornanniittoq nuna kitaamiut ilisimasaqarfigerpianngilarput ima iinnaq tikinneqarsinnaasanngimmat. 900 kilometerit missaannik isorartussuseqarpoq. Sinersorlugu avungalu qavungalu qaqqarsuit franskisut tuluttullu taaguutillit takussaapput. Kitaanut naleqqiullugu tamanna inoqarfeqarpianngilaq. Angallavimmi nunat avaqqutat tikitallu nunat allamiunit taaguusersugarpassuupput. Tamakku taaguutit pilersinneqarsimapput nunat allamiuni tamaanga ilisimasassarsiortutut taasanit. Oqaasileriffiup nalunaarsugaani taaguutit inuttoortut atorneqarpianngillat. Taakkua nunat aqqi, qallunaatut imaluunniit nunat allamiusut atillit allanngortinneqarsinnaasarput. Siullermik oqaatigisinnaavara Stednavneudvalget 1934 pilersinneqarnikuuvoq Danmarkimi. Ingerlariaaserlu Danmarkimiinnikuulluni qallunaanngorsagaalluni. Taava 1979 kingorna Namminersornerullutik Oqartussat pereermat nunat aqqinik aalajangiisartut Kalaallit Nunaannut tiguneqarnikuuvoq 1984-imi. Taavalu 1. januar 1996 aallarniutigalugu enkelt autorisation atorneqalernikuuvoq, tassa imaappoq nunat aqqi kalaallisut qallunaatut marloqiusamik atillit ataasiinnarmik ateqartinneqalerput tassa kalaallisoortaa. Kisianni aamma amerlasoorujussuit nunat aqqi qallunaatuinnaq ateqartinneqarput, taakkuuppullu suli kalaallisut ateqanngitsut. Taava kalaallisut ateqartinneqarsimappata nunaqavissuniit, taakkua qinnutigineqarsinnaapput, imaluunniit siunnersuutigineqarsinnaapput uagutsinnut, misissorneqariarlutillu nunat aqqinik aalajangiisartut ataatsimeereernermini akuersisarput. Nunat inuisa angalasarsimanerat oqaluttuassarsiorfigigaanni paasinarpoq Saqqarmiut nunatta kitaata avannaarsuanit kujammukaarlutik nunattalu isua uiariarlugu Tunup sineriaata ilaa Illoqqortoormiut tikillugu angalasimasut nunassillutillu. Taamaaliornertik atuakkiarisimasuugunikku sumi nunassittarsimanertik allassimassagaluarpaat. Taamaaliorsimanngillalli makkuli nunat allamiut ilisimasassarsiortut arfanniallu allattuisarsimapput. Allattugaataat misissoraanni manna sinersugarput Blossevillep sineriaanik taaguusersimavaat, franskeq umiartortoq Jules de Blosseville atsiullugu. Taassuma 1833-mi Tunup sineriaata ilaa nunap assiliarisimagamiuk. Tasiilamit septembarip ulluisa siulliani aallaratta sineriak avaqqutaarlugu Sitsip ulluisa pingajuani Kangikajik uiarparput. Kangikajik Illoqqortoormiut kujataaniippoq. Taannaavorlu KNR-ip silamik ilimasaarutaani ilanngunneqartartoq. Kangikajik Illoqqortoormiut Kangerlussuata paavata kujataaniippoq. Tassa Kangikajik noorpiaata taanna Appalimmik taalarparput. Appalik. Tassa Appat ineqarfigigamikku. Manniliortarlutik taakani. Kangikajimmit Illoqqortoormiut eqqaanullu isikkivia Kangikajik piniariartarfitoqqat ilagaat. Ilumut pulalaaraanni piniariartarfiit, piniariartarfeqarpoq siornatigut piniartut taakani ukiisarlutik piniartarnikuupput. Taavalu massakkut qimussimik ukiut tamangajaasa tikinneqartarpoq sikkorikkaangat nalunniartigalugu. 70-ikkunni 80-ikkunni tassa Illoqqortoormiuni toraainnaavillugu tikinneqarsinnaasarnikuugaluarpoq. Siornatigut massakkut ilumut Kangerlummut pulaqqaarluta aatsaat taava tikissinnaasarpugut. Illoqqortoormiut Kangerlussua pulagaluttualeqaarput ulluni tullinnguuttuni angallaviginiarlugu. Ilummukaartilluni Kangerlussuup alannguata sineriaa 100 kilometerit missaannik isoqarlutigaaq. Nalunngilara innartuusoq aammalu sissaat ilai sivinganngillat kuoqarlutillu, umimmaqarlutillu, uumasoqarpoq umimmannik taavali imartaa puisit timmissallu assigiinngitsut takkani uumasuupput. Tamassuma qaqqai 1000 meterimit 1700 meterinut portussusillit ikiariissitaartuupput qoorortaalu sermiinnangajaallutik. Taaguut Scoresbysund tusartuagarput tassaavoq Tuluup arfanniap William Scoresbyp kinguliaqutaa. Taanna 1822-mi Tunumi angalalluni nunap aqqinik taaguusersuisimasoq. Illoqqortoormiut Kangerlussua 350 kilometerinik isorartussusilik nunarsuatsinni kangerluit annersaraat. kangerluppassuarnillu avaleqartiterpoq. Ilorpasinnerusortaa qeqertaqartiterpoq annerusunik minnerusunilluunniit. Ulloq isulikkatsigu suli ilummukaarluta kangerluk tulliusoq unnukkaa paangerparput. Nuna ungasinnerumaaq takusinnaasarput Ilimananngip nunaa. Qeqertangaatsiaq ulluni tulliuttuni kaajallatassarput. Kangerluup una angisoorujussuugami taanna Ilimananngip nunaa orninniarnisi ungasilaartorujussuugami. Ulloq ataasiagassaannginnami. Manna Folkvart Brunip sineriaata ilaaniittoq basalteqartiterpoq. Basalti una anngaq nunap iluaneersoq, nunap qaanut pigami issornikoq. Manna nuna Illoqqortoormiut Tasiilallu akornanniittup nunangaatsiarsuup Blossfieldip ilagaa. Suli ilummut qaqqat qaavisa ilaanni allaaneqarneq ajorput inuit. Makku qaqqat ikiarissitaartut kitaani Qeqertarsuup Qaqqaatut sannaqarput. Qangarsuaq Innerup anitsinerata pilersitai. Ukiariartulernerata nalaani angalaffigaarput. Tamanna pulaterfipput takornarianit ujarassiuunillu ornigarneqartuarpoq. Nunap sannaa ujarassiuut soqutigaat takornariallumi. Qaqqat ilaat alutornaqaat tamakkulumi aajuitsunik aputeqartuarput. Aqaguani silagik allaaqqik Qeqertaq Ujuaakajiip nunaa saangeripput. 1891-92-imi Illoqqortoormiut Kangerlussuata Qinnguaniittut kangerluppassuit Carl Reiterimik siulersorneqartunit nunap assinganut nalunaarsorneqarput, maanngaanniillu nalunaarsuisut aallaaveqarsimapput. Manna illutalik Hekla Havnimik taaguusersimavaat, taamani angallataasoq Hekla atsiullugu. Qeqertaq Qeqertarujussuup Ilimananngip nunaanik taaguutillip Illoqqortoormiut Kangerlussuata Qinnguaniittup saavaniippoq. Taava Danmarks Ø, taanna immikkoortuarannguaq Ilimananngip nunaata tapputtuut satsiaaniittoq Danmarks Ø-mik taalaraluarpaa kisianni uagut Ujuaakajiip nunaannik taalarparput. Ilummukannginnitsinni Ujuaakajiip nunaa kaajallapparput. Sineriak akianiittoq tassaavoq Ilimananngip nunaata sineriaa. Ilaanni qaarsoq allaanerulaartoq takusarput allaanerulaarpoq. Kaajallareeratsigu Ilimananngip nunaa kaajallanniarlugu Ujuaakajiip kangerluatigut 59 kilometerinik takissuseqartukkut ilummukaarpugut. Nuna sinersugarput qaqqartoqaaq, sineriaalu qutaarluinnangajaavoq. Tamaanaqqulluni qummut isiginangaarmat alutorsarnangaarmallu qanoq oqassalluniluunniit nalunangajappoq. IGG-minngaanniit ilummut qaqqat portukkaajuppilluunniit tuna pissaqanngilaq taanna. Taakku portukkaajuppit maanna taannangajuppinnaalaartilik. Ja ilaami soorunalimi ilaat tulappeqartarput nuugaluttuaasiit kisianni tulappiinnarparput. Taava kisianni Ilimananngip nunaa aamma ikkakkaajuttunut ilaat tulappeqartarput, ilaat ikkakkaajuu. Aamma Thomsen Land taajattuataan pukkikkaajuttunut aamma ikkakkaajuu ilummut. Kisianni aamma tulappigisinnaalerparput ulinngalimik. Tinitsinnajaat tamattaqqillutik tinnuttaasannginnatta. Ilummukaaratta Ilimananngip Nunaata nukkersimarngisat ilaat kangimut sammisoq uialerparput. Uiareerluta ingerlaqqitsiaratta qeqertaq alutornartoq tulaffigaarput. Taaguusersimavaat Immikkeerteq Aappalaartoq. Unnukkiartortoq Ilimananngip nunaa suli kaajallakkiartorparput. Maanna avannamut ingerlaarpugut. Mannalu nunap assingani Rødefjordimik taavaat, nunataata ilaa aappalorujuttuinnaammat. Kangerluup ikera ikaaratsigu nuggersimarngit ilaat tulaffigigallarparput. Tamaanga avannamut ingerlaffissarput sikorasaarpoq, iigartartumit qanittumiittumit pisumik. Akornanni Adolf Jensen utaqqivoq. Tamaaniilaariarluta aallaqqippugut Kaasarip nasaata alannguani kisariartorluta. Taava ippassaq aqquterput. Kangerluup sineriaata ilaata nunataa aappalorujuttuinnaavoq. Sunaaffami sioqqat aappalaartut oqaasileriffiup sillississatut taasimavaa. Kaasarip nasaata sineriaatigoorluta avannamut. Akianiippoq nuna aappalorujuttuinnaq. Tamassuma assigerpiarpaa Australiami Ayers Rockimik taasaq, maanna Ulurumik taasaligaat nunap inoqqaavisa taaguutaat atorlugu. Taanna nunarsuarmiunit tusaamasaaqisoq massuma qaangeraluaqinerpaa. Illoqqortoormiut Kangerluata qinnguata tungaaniippugut. Qinnguaq kangerloqartiterami tamakkunanilu iigartartoqartiterluni. Taamaammat sikorasaartarpoq. Ornitarput C. Hoffmann halvømik taaguusigaat, taava erserparput. Manna Ilimananngip nunaata kimmut sineriaa. Aallakaatitami tullermi kaajallannera tamaanngaanniillu Illoqqortoormiut kujataaniittumiittumut Illa Ømut angalanerput takusaqarfigissavarput.